Selamat datang di channel saya Update Info. Kali ini kita akan bongkar laptop XP14S DK0073AU. Apakah laptop ini bisa ditambah RAM atau ada slot buat nambah SSD? Kita lihat aja video ini sampai selesai. Dan di sini juga bisa lihat cara membongkar laptop ini. Kasih musik aja jangan suara. Mau musik apa? Baik, apa biasa polos. Pakai gini kan polos. Buatnya cuma ada satu ya, Bang? Iya, atas 3, bawahnya 1. Hati-hati guys. Tepok guys, boleh guys. Belakang guys. Untuk RAM-nya ternyata hanya ada satu slot saja, jadi kalau mau nambah RAM bisa dengan cara di replace RAM-nya. Dan untuk slot SSD-nya tipe ini ternyata nggak ada, beda dengan yang versi Intel Celeron-nya yang N4205U, itu dia ada slot buat nambah SSD, sama RAM-nya ada 2 channel. Tapi khusus yang XP14 DK0073AU dia hanya satu slot RAM dan tidak ada slot buat nambah SSD. Jadi kalau ingin tambah SSD bisa, harddisk yang 1 teranya diganti dengan SSD SATA 2,5 inch.